agraw amaḍlan amaziɣ, le Congrès mondial amazigh. Atan aql-aɣ ɣef tewwura n uheyyi n ugraw neɣ le congrès ad d-yilin deg ussan-agi d-itteddun di Lmerruk. I wakken ad nefhem fell-as ugar, i wakken daɣen ad nefhem ɣef yan akk i yexdem le CMA ayyuren-agi ineggura, llan yid-neɣ ass-agi sin inebgawen, d iɛeggalen n le CMA, le Congrès mondial amazigh, amezwaru d Lunis Belqasem, ayen azul fell-ak, Lunis. Azul fell-ak a Racid, azul akk i ugad i ɣ-d-iẓerren, i ɣ-d-isellen akka lawan-agi. Am Lunis Belqasem, am unebgi wis sin akid Rabaḥ Isadi, wansa daɣen iɛedda-d yakan di tigusa, ad s-iniɣ i Rabaḥ, azul fell-ak. Azul fell-ak a Racid, u azul akk wid i d-ittabaɛen TQ5. Fiḥel tunḍa, atan awal zwareɣ deg-s, nruḥ kan s srid s aseqsi-w amezwaru. Atan aql-iken ɣef tewwura n uheyyi ugraw neɣ le congrès ad d-yilin deg ussan-agi neɣ deg imalas-agi d-itteddun. A wi yufan ad ɣ-d-teḥkum akkaki fell-as, aseqsi-w tazwara i wacu di Lmerruk, u daɣen aheyyi amek i d-yella. Awa, d aseqsi i Rabaḥ, ad zwireɣ deg-k a Rabaḥ. Ulac aɣilif a Racid, kif kif swa d nekkini neɣ d Belqasem. Ɣef wayen yeɛnan aheggi, lecɣal teddun akken iwata, kullec ihegga, kullec ad ddun di lweqt, iɛeggalen ara iḥeḍren nenced-iten, heggan-d iman-nsen, ama widak ad d-yasen si tmurt n Libya, ama widak ay iḥeḍren di tmurt n Lmerruk, neɣ widak ad d-yasen syagi si la diaspora, widak ad d-yasen si les Îles Canaries. Nettraǧu izmer lḥal ad nkonfirmi sous réserve, Belqasem yella en contact yid-sen, ahat llan widak ad d-yasen aussi si la Tunisie. Par contre, nesḥassef aṭas, aṭas ɣef wayen yeɛnan Lezzayer. Tikkelt-agi-nni ulac win ara ɣ-d-yasen, ala xaṭerc akken i teẓriḍ, taswiɛt i iṣaben gar tmurt n Lezzayer akked Lmerruk. Donc, Izzayriyen, Imaziɣen i yellan di Lezzayer, weḥcen ad ruḥen ar Lmerruk ɣef lḥers i d-iṣerri udabu iseggasen-agi ineggura ɣef wayen yeɛnan imeɣnasen n tmaziɣt, neɣ Imaziɣen d'une manière générale. Ad fkeɣ awal i Belqasem ad ikumpléti. Belqasem, aseqsi-w keččini, d akken wigad i yellan di tmurt n Lezzayer, ur zmiren ad ruḥen, yefka-d ssebba Rabaḥ d akken imi d Lmerruk. Maca ɣef mačči kan d taki d ssebba, xaṭer tura medden ikcem-iten lweḥc, tagdi, ɣas di tmurt nniḍen ahat ur ttruḥun ara, neɣ akka, Lunas? Tfehmeḍ tiɣawsiwin, a Racid, deg Lezzayer, ayen i k-yehwa xdem lkongri-agi, ur d-ttasen ara Izzayriyen, neɣ ma ffɣen-d ur ttuɣalen ara. D tagi i d liḥala i yellan deg tmurt n Lezzayer ass-agi. Yernu wigad imeɣnasen i iqeddcen deg wannar-agi n tmaziɣt neɣ n izerfan, ahat aṭas deg-sen ur zmiren ara ad d-ffɣen. Tagi daɣen yiwet n tɣawsa tameqqrant. Nekk ar ɣur-i, mačči kan tagi d ssebba-agi n Lmerruk, d ssebba d tidet, meɛna yella ugur nniḍen, d ugur ameqqran. Wagi, am akken ẓran akk medden ass-agi, d yiwet liḥala i yellan ttidiren Imaziɣen merra n tmurt n Lezzayer ass-agi, abeɛda Iqbayliyen, yesseḥres fell-asen aṭas, aṭas ddewla n Lezzayer, ddewla n lɛesker, tekkes-asen izerfan-nsen, tekkes-asen tilelli-nsen. Annect-agi neqqar-it-id, nettɛawad-it-id di yal tamnaḍt anida i nesɛa tagnit, anida ad nemmeslay, neqqar-it-id, imi d lbaṭel ameqqran, ur nezmir ara ad nessusem i wannect-a. Aseqsi d-iteddun, i wacu Lmerruk? Wissen ma ahat ma, xaṭer neẓra Lezzayer akken i d-tennam, mačči d ayen i isehlen, maca ulac timura nniḍen mebɣir Lmerruk? S tidet, acu ɣef Lmerruk, axaṭer di Lmerruk i nufa qeblen-aɣ-d ad nheggi agraw-nneɣ mebla kra wuguren. S tidet, nebɣa ad t-id-nexdem ula di Tunes, lakin Tunes, ad d-nini kan, ar taggara-agi-nni, tuɣal, seg wasmi d-yusa uselway-agi-nni ajdid, wagi umi qqaren Qessay Saɛid, ccɣel Lezzayer, yeɛni, am akken kra n werbaɛ qqaren-as Tunes tuɣal d la 49e wilaya d'Algérie, quoi. Donc Tunes, ur nezmir ara ad nexdem kra am zik. Xas akka, deg iseggasen i iɛeddan, nexdem-d, yeɛni, un congrès dinna. Lakin, cette fois-ci, ur nezmir ara, parce que Tunes ula dinna sersen-d lḥers d ameqqran ɣef Imaziɣen. Donc, ass-agi-nni, nekkni, acu ɣef Lmerruk, ur nebɣi ara ad neffeɣ si Timuzɣa. Nebɣa ad t-nexdem deg yiwet n tmurt i iḥuzan Timuzɣa. Nezmer ad t-nexdem dagi, ɛla kulli ḥal, la diaspora. Il y a aucun problème pour l'organisation d'un congrès dagi dans n'importe quel pays de la diaspora. Sauf que, nenna-d Imaziɣen, ayɣer à chaque fois tettnejmaɛen di tmura tiberraniyin? Acu ɣef ur nettnejmaɛ ara di tmura-nneɣ? Donc, ass-agi, nufa-d siwa di Lmerruk kan i nezmer, ma yuder-aɣ-d la Libye. La Libye, teẓriḍ ar taggara-agi tella lgirra, taswiɛt ur tesɛid ara i wakken ad nessaweḍ, ad neṭṭef le risque ad norganiser un congrès dinna, parce qu'en fait, il y a quand même un état de guerre. Ur nezmir ara ad nruḥ ad neɛreḍ ad nenced iberraniyen ar tmurt anda mazal taswiɛt ur terkid ara. Ɣef wayen yeɛnan Lezzayer, Lezzayer atan ulac akk awal fell-as. Ɣelqen-tt-id fell-aɣ, mačči kan si tikkelt-agi-nni. Même ayaki i iɛeddan, iseggasen i iɛeddan, Lezzayer leɛmer d aɣ-semḥen ad nexdem les activités-nneɣ di tmurt n Lezzayer. Donc, d acu ɣ-d-yeqqimen? Yeqqim-aɣ-d kan Lmerruk. I s wannect-agi-nni i nruḥ ar Lmerruk. Ur ẓriɣ ara Belqasem ma yella wacu ad d-yernu. Ad d-rnuɣ kan ɣef, llant tegzirin tiknariyin daɣen i izemren, anida nezmer ad neg, ad nemlil timlilit-nneɣ neɣ anejmuɛ-nneɣ. Acu kan, tigzirin tikanariyin, yella wugur n lviza. Lviza, tettak-it ddewla n l'Espagne, nugad aṭas, drus aṭas n medden iwumi ara tefk l'Espagne les visas. Donc, annect-agi irkul yeǧǧa-yaɣ ad nuɣal tikkelt nniḍen ar Lmerruk. Ar taggara ma tmuqleḍ irkul, mačči d nekkni i yebɣan ad nuɣal ar Lmerruk, mais ulac amkan anida i nezmer ass-agi ad nennejmaɛ, wa nexdem lecɣal-nneɣ akken i nebɣa. Yeqqim-d Lmerruk, Lmerruk kan i ɣ-d-yeqqimen. Y a pas, c'est pas un choix. Akkagi kan. Aseqsi d-itteddun, di sin yid-wen, tazwara, fket-d ussan melmi ara yili ugraw-agi di Lmerruk, d acu-ten wussan exactement, daɣenni, d acu-ten isental af ara tmeslayem deg ugraw-agi, s tṛumit, quels sont les enjeux, quand est-ce qu'aura lieu ce congrès de CMA et quels sont les enjeux, les thèmes qui seront abordés? Tamezwarut ad yili seg 24 ar 26 deg waggur-agi n Tubeṛ, deg temdint, tzemrem ad tessiwlem Taṣurt neɣ Mugadir, zik qqaren-as Mugador, i tura semman-as Essaouira. Donc tusa-d ar idis n lebḥer n l'Atlantique. D yiwet n temnaḍt anida nga agraw, le congrès, deg Rrif, deg le nord n Merruk, nexdem-it deg Meknas, nexdem-it deg Ugadir, d yiwet n temnaḍt anida mazal ur nexdim ara yiwen n congrès, donc amkan-agi i d-yusan deg tlemmast n Merruk yelha. Isental neɣ les enjeux, nekkni, agraw amaḍlan amaziɣ yekkat ɣef izerfan n umdan, mais au sens large, c'est-à-dire mačči kan les droits de l'homme, win lḥebs neɣ win yettwaḥeqren. Llan izerfan, les droits économiques, les droits sociaux, les droits politiques, les droits culturels, les droits linguistiques. Annect-agi irkul, c'est-à-dire, yella tikwal même deg unnar-agi n wawal, le droit à la langue, ttɣilin medden d ayen niweḍ ar lebɣi. Imi tutlayt tamaziɣt tella officielle deg Lmerruk, deg Lezzayer. Mais netta deg tidet ulac, annect-agi ulac. Tella officielle deg lkaɣeḍ, mais deg unnar ur tt-nufi ara. Deg Lmerruk ttekksen akal n medden, les terres collectives, tettas-d ddewla, tettawi des milliers d'hectares, tettak-iten i les exploitants privés, akken ad xedmen. Wagi daɣen yiwet n tɣawsa tameqqrant ɣur-neɣ. D wigi, nezmer ad d-nini, tlata-agi n les thèmes i yellan ɣur-neɣ fell-asen aṭas, u nqelleb ad naf les solutions, amek ad newwet ɣef izerfan-agi, ɣef n wakal, n les ressources naturelles daɣen, imi lpitrul, lgaz, d waṭas n tɣawsiwin, n waman, n wesɣar, annect-agi lkul ttawin-t ar Imaziɣen i yella, ttawin-t, ur ttxelliṣen acemma i les autochtones, les communautés autochtones. Donc, tiɣawsiwin timeqqranin nessimɣur-itent tura, mačči kan izerfan n wemdan au sens strict. Ad d-rnuɣ ciṭṭaḥ n wawal. Ruḥ a Rabaḥ. Effectivement, les enjeux, tikkelt-agi-nni, d imeqqranen, axaṭer taswiɛt tusa-d teṣɛeb mliḥ, mliḥ par rapport à iseggasen i iɛeddan. Ad d-fkeɣ amedya, ɣef wayen yeɛnan déjà la langue. Tikkelt-agi-nni, walaɣ yiwen, le jeune, ixdem-d un live, winat, dans un réseau social. Bon, xedmeɣ la publicité, isem-is le réseau-agi-nni. Acu d-yenna? Yenna-yak, di Lezzayer, ad tessawleḍ à la banque, isem-is à la poste. La poste, ma tessawleḍ, yenna-yak, deg winat-nni-nsen, deg usiweḍ-nni-nsen, qqaren-d, ma ad d-iḥḍer ad txedmeḍ l'appel-nni, ad txedmeḍ des applications, ad k-inin ma tebɣiḍ ad tmeslayeḍ, ad tesleḍ i win ara k-id-iǧawben s trumit, tekki-d lmatel ɣef numéro 1, neɣ s taɛrabt tekki ɣef numéro 2, neɣ yenna-yak s tmaziɣt ad tettekkiḍ zeɛma ɣef numéro 3, lamma numéro 2, je me rappelle plus du chiffre. Bref, yenna-yak le problème, c'est que ad tettekkiḍ s taɛrabt mačči d aɣbel, s trumit mačči d aɣbel. Mi ara tleḥqeḍ ar tmaziɣt, ad as-tiniḍ nekkini bɣiɣ ad yi-d-thedrem s tmaziɣt, iba ad iḍwer, ad iḍwer, ad iḍwer, ad iḍwer, mbeɛd ad k-d-fken s taɛrabt. D acu-t uxeṣṣar-agi-nni? Tamaziɣt tuɣal d taɛrabt. Donc, i wakken ad d-rnuɣ deg wawal ɣef wayen i d-yenna Belqasem, aṭas i s-iqqaren dakken tutlayt n tmaziɣt ifra uɣbel-is, axaṭer tekcem di tmendawt. À partir du moment qu'elle a été, isem-is, reconnue dans la Constitution, donc tamaziɣt dayen, acu ɣef ara nehder ɣef tutlayt? Tutlayt tuɣal d tunṣibt, d taɣelnawt. Sauf que, dans la pratique, il y a rien de fait. Donc, mazal aɣbel n tutlayt yettwakkes ara di tmurt-nneɣ. Tayeḍ nniḍen, mi ara nmuqel, am akken i d-yenna Belqasem, nekkni nettnaɣ ɣef izerfan au sens large. Mi ara nmuqel di tneggura-agi-nni, ɣef l'écologie, ɣef wayen i yeḍran di Tala Ḥemza. Mi ara nwali, xas akkenni, la mine n Tala Ḥemza Dezing, xas akken aṭas i d-iɛeggḍen, aṭas, yeɛni, imusnawen i d-iɛeggḍen ɣef wacu yezmer ad d-tawi lmaḍerra i yimdanen, lmina-nni, u d anwi izedɣen dinna, imezdaɣen-nni d Imaziɣen, d Leqbayel i izedɣen dinna. Ɛeggḍen-d imusnawen, nnan-d ma yella yettwaxdem le projet-agi-nni, ça va être vraiment une catastrophe pour nous, sur le plan écologique, wala sur le plan humanitaire, parce qu'en fait, ad tili la contamination des nappes phréatiques i yellan dinna. Wagi hedren-t-id les spécialistes en la matière. Mais n'empêche, à ce jour, rien n'a été fait. À ce jour, rien n'a été fait. Donc, nekkni nettnaɣ d'une manière générale, mačči kan akken i t-id-nniɣ, ɣef wayen yeɛnan izerfan, ɣef tutlayt neɣ ɣef izerfan n wemdan, walakin netttuci, on essaye de brasser un peu tout ce qui concerne la vie, ama politique, ama sociale, ama économique, i Yimaziɣen d'une manière générale. C'est la raison pour laquelle, mi ara nwali ayen ara d-iḍerrun ass-agi, franchement, ad nettɛici deg yiwet n tallit tewɛer aṭas, aṭas, s wannect-agi-nni, les enjeux n tikkelt-agi-nni d les enjeux meqqren. Xaṭer, déjà, mi ara nmuqel kan ɣef wayen yeɛnan izerfan n wemdan, mi ara nmuqel ayen ara iḍerrun ass-agi di tmurt n Leqbayel, cukkteɣ leɛmer i tt-id-ɛaci tmurt n Leqbayel am tikkelt-agi-nni. Xaṭer imdanen, yiwen d kečč a Racid, d acu txedmeḍ? Ar ass-agi ur ẓriɣ d acu akka yeɛni txedmeḍ. Imdanen ur sɛin d acu xedmen, ad d-afen yettwaḥkem fell-asen ay ad uyaɣ leḥbus. Wamay, wigad yellan di tmurt, neẓra, wwin-ten mebla sebba, wwin-ten ɣef yiwen n wawal kan, axaṭer nnan-d nekkni d Iqbayliyen. Wamag acḥal imdanen umi yettwakkes lpaspuṛ, acḥal imdanen umi ur semmḥen ara ad ffɣen si tmurt, ama widak iḥeṣlen zdaxel n tmurt, ama widak daɣen iḥeṣlen di berra. I tikkelt tamezwarut, imdanen ur zmiren ad ffɣen, ur zmiren ad kecmen. Yakk imeɣnasen, s kra n win yettnaɣen ama ɣef izerfan n wemdan, ama ɣef wayen yeɛnan izerfan imaziɣen d'une manière générale, parce qu'en fait, wiyaḍ nniḍen, ça pose pas problème pour eux. L'essentiel, ur tettnaɣeḍ ara ɣef wayen yeɛnan izerfan imaziɣen. Imaziɣen, enfin, quand je parle izerfan imaziɣen, au sens large, bien entendu. Donc, ayen akk yeɛnan imaziɣen, et plus particulièrement Leqbayel. Tikkelt tamezwarut dans l'histoire i d-nɛac ayen nettɛaca ass-a. Donc, l'enjeu yewɛer. Mačči am ayen iɛeddan. Ass-agi imdanen ur d-ttasen ara ɣer le congrès parce que yettwaḥrem fell-asen. Parce que ugaden. Non seulement yettwaḥrem fell-asen, et en plus de ça ugaden. Xaṭer cukkan ad afficen iman-nsen belli ruḥen-d ad ḥeḍren dans une rencontre imaziɣen di tmurt n Lmerruk, eh ben, amkan-nsen atan ihegga d'office di lḥebs. D ayagi ur t-nessin ara zik. Ayagi zik ur t-nɛac ara. Xas, bon, tella, il nous empêche akkagi de nous réunir, il nous empêche d'organiser quelques activités, et cetera, mais pas au point ad k-awin ar leḥbus. Ttawin-aɣ ɣer commissariat, ad k-ɛemmren à PV, ad k-tserrḥen. Mais ur ttawin ara imdanen ar leḥbus. Mais tikkelt-agi-nni, uqbel ma truḥeḍ ad txedmeḍ i l'organisation, il suffit seulement ad affichiḍ iman-ik, ad ẓren belli tefkiḍ-d isem-ik, amkan-ik heggi-t di lḥebs. Donc, taswiɛt n wass-agi-nni d taswiɛt i iweɛren mliḥ mliḥ ɣef yiseggasen i iɛeddan. Ad uɣaleɣ après ɣef wayen yeɛnan tamurt n Leqbayel, bien entendu. Akka, ad nuɣal ɣef annect-agi, ad yili umeslay ladɣa ɣef yimeḥbas i yellan akka tura di tmurt s waṭas. Asteqsi i d-iteddun, ad neqqim kan deg ugraw-agi, timlilit ad yilin deg wussan 24 ar 26 tubeṛ, di Mogador, di Lmerruk. Wi yufan tura ad nẓer d acu tettraǧum kenwi s iɛeggalen n CMA, wigad ad d-iheggin timlilit-agi, seg ugraw-agi. Qu'attendez-vous en termes de résultats de ce congrès? Belqasem? Nekni nebɣa tikkelt-agi ur nxeddem ara yiwet n temlilit am tigad iɛeddan. Timliliyin i iɛeddan d timliliyin timeqqranin, llan aṭas n medden i d-yettasen, mais ass-agi, liḥala ɣef i d-yemmeslay Rabaḥ, beɛda mačči kan deg tmurt n Lezzayer, i deg tmurt, i même ayen iḍerrun deg tmurt n Lezzayer, ɣur-s un impact ar berra. Ass-agi, aql-aneɣ, le Congrès mondial amaziɣ ur yesɛi ara iɛeggalen deg tmurt n Lezzayer. Kra rewlen, kra deg lḥebs, kra ssusmen. Donc, ass-agi, c'est-à-dire lǧehd-nneɣ, les forces-nneɣ neqsent s waṭas, aṭas, aṭas. Et taɛdawt timɣur, teqseḥ. Mačči kan deg tmurt n Lezzayer d taqesḥant irkul, mais deg tmura nniḍen daɣen. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, tikti-agi, l'idée n ugraw amaḍlan amaziɣ ad d-yesmunen, ad d-igerwen, ad d-ijemɛen akk Imaziɣen, ur tt-ḥemmlen ara idabuten-agi di yal timura. Ɣef annect-agi, snulfan-d deg Lmerruk, ma ddmeɣ amedya, tameɣrabit. Même Imaziɣen, ass-agi ttmeslayen ɣef tmeɣrabit. C'est-à-dire, ur ilaq ara nehder ɣef tmaziɣt neɣ ɣef taɛrabt, nekkni d Imerrukiyen. Mais d acu-tt tmerrukit-agi-nwen? D acu-tt tameɣrabit-agi-nwen? En fait, d yiwen n stratagème i d-ufa udabu, neɣ akked lobby n Waɛraben, akked les islamistes deg Lmerruk, i wakken ad ssefsin tamaziɣt deg tɛerbubt-nsen. Snulfan-d tameɣrabit, donc, ur ilaq ara ad tmeslayeḍ ɣef tmaziɣt, ur nettnaɣ ara, wa d aɛrab, wa d amaziɣ, xaṭi. Nekkni akk d Imerrukiyen, mais en réalité, nekkni akk d Aɛraben. Donc, wagi d amaynut, c'est-à-dire c'est une idée nouvelle, ilaq ad nennaɣ fell-as. Llan wiyaḍnin deg Lmerruk daɣen, nnan-ak, on est des Maures, c'est-à-dire le concept de Maure, MAURE. Ur ẓriɣ ara ansi d-ufan daɣen taqsiṭ-agi, daɣen, i wakken ur nhedder ara ɣef tmaziɣt. Ẓran akk medden, tilisa, les frontières gar Lezzayer d Lmerruk, qqnent seg ɛeddan i 30 iseggasen ayagi. Donc, annect-agi irkul mgal tamaziɣt, c'est-à-dire contre tamaziɣt, i wakken ur ttilin ara les échanges gar Imaziɣen n Lezzayer d Lmerruk. Deg Libya, mazal-itt deg ccwal. Imucaɣ, kif kif. yella gar laẓ, d la sécheresse, d lgirra i yellan deg l'Azawad. Donc, wigi, qqaren-asen les défis d imeqqranen aṭas. Ilaq ad naf imeɣnasen, ass-agi neqsen s waṭas, neqsen même deg Lmerruk anida ulac, isem-is, la répression am deg tmurt n Lezzayer, am deg Tunes, am deg Libya, mais neqsen s waṭas. Et puis la mentalité-nni i yellan ɣur-neɣ zik, n tmaziɣt, deg wul, nekkat fell-as war tilisa. Ass-agi, xaṭi, medden kecmen s ixxamen-nsen, et twalaḍ même Leqbayel ass-agi yellan di berra, isem-is, leqdic-nsen yenqes s waṭas. Zemreɣ ad k-d-iniɣ la diaspora ara iruḥen ar lcongrès-agi n Lmerruk, azal n 15 yid-neɣ, neɣ 20 yid-neɣ, pas plus. D imelyan i nella deg berra. Annect-agi irkul ilaq ad nemmeslay fell-as, u ad naf amek ad neqdec ccɣel-agi, amek ad nessaki medden, ma yella tamaziɣt-agi, mačči kan tamaziɣt d awal, timmuzɣa-agi, neɣ même taqbaylit, même taqbaylit d tamaziɣt daɣen, amek ad nessaki medden i wakken ad nennaɣ, yal yiwen ad yennaɣ fell-as, yal yiwen ad imudd kra, parce que d nekkni i d ddewla. Ulac ddewla i tmaziɣt. Donc, d yal yiwen deg-neɣ, yal amaziɣ d netta i d ddewla, ilaq ad yefk afus, ilaq ad iɛawen. Akka, a Belqasem, Rabaḥ, tura keččini, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, ad d-tmeslayeḍ ɣef wayen icudden ɣer tiggawin, les actions, u iban ad ɣ-d-tiniḍ d acu-t kiki tiggawin di taggara i txedmem deg uswir agraɣlan, neɣ les actions qui ont été faites au niveau international. Tigawt tameqqrant d tin i nexdem le mois de juillet-agi, di l'MEDPA, nniɣ-ak, neḥḍer di Genève, nekkni nruḥ s yisem-nneɣ, s yisem n CMA, le Congrès Mondial Amazigh. Nefka-d awal-nneɣ, nehḍer-d dinna, neḥḍer i ssmana kamel, kul yiwen neḥḍer akk di les thèmes ɣef i nehḍer dinna. Mais nexdem yiwet n l'action, l'action s wazal-is d tameqqrant, bu yecban nekkini, imi nefka zzmam i les membres permanents, des experts, wwin-at les peuples autochtones, anda i d-nsers taluft n tmurt n Leqbayel akked taluft n tmurt n Libya. D acu kan, d acu kan a Rabaḥ, ad yili umbaddal gar-aneɣ, askasi, un débat, bac kan i wigad i ɣ-d-yettwalin ad fehmen d acu-t lmikanizm-agi, d akken di tuddsa n Yiɣlanen Yedduklen, neɣ les Nations Unies, sɛan un certain nombre de mécanismes, gar-asen yella lmikanizm d'experts sur les droits des peuples autochtones, anda waqila Belqasem yella yiwen gar iɛeggalen-is di lmandat-nni iɛeddan, a wi yufan qbel annect-agi, ḥku-d fell-as am akka kra, d acu-t lmikanizm-agi? En fait, je préfère laisser le soin, Belqasem étant, Belqasem, il a occupé déjà un mandat de 5 ans. Donc, je lui laisserai le soin de détailler réellement d acu-t l'organe des Nations Unies, comme le mécanisme des experts sur les peuples autochtones, neɣ des peuples autochtones. Donc, wagi, ad t-ǧǧeɣ i Belqasem en sa qualité de membre permanent, parce qu'il a occupé quand même un mandat de 5 ans, ad t-id-yessefhem dans le détail. Par contre, en ce qui me concerne, bɣiɣ kan ad d-hedreɣ ɣef zzmam i sen-nefka i les experts, i wakken ad nadin, i wakken ad ɛerḍen amek ad ssawḍen tiɣri-nneɣ i leḥkem n Lezzayer. I wakken ad ssawḍen tiɣri-nneɣ i leḥkem n Lezzayer, akken ad nessaweḍ ad nehḍer. Xaṭer ass-agi-nni kra n werbaɛ qqaren-ak am akken ur tesɛiḍ d acu yellan di tmurt n Leqbayel. Netta d lekdeb. Ulamek ara nɣum iṭij s uɣerbal. Acḥal yemdanen i ikecmen ar lḥebs di tmurt n Leqbayel, d Iqbayliyen? Acḥal yemdanen umi ur semmḥen ara ad kecmen ar tmurt-nsen? Acḥal yemdanen umi ur semmḥen ara ad ffɣen si tmurt? Il y a un problème. Il y a un problème quelque part. Ma ara k-inin, bɣiɣ ad d-rreɣ kan i wigad-agi ixeddmen, ikeččmen di la propagande, bien entendu, du pouvoir actuel, neɣ adabu-agi-nni i yellan akka tura. Qqaren-ak ulac acu yellan, il y a pas eu, isem-is, il y a pas de réparation, et cetera, il y a pas de problème kabyle en Algérie. Nekkini bɣiɣ kan ad d-citiɣ un petit exemple. Amer di ulac un problème. Un, acuɣef snulfan-d le terrorisme uniquement i tmurt n Leqbayel. Tis snat, acuɣef mkul ma tili tmennilit n ddabex uḍar, des rencontres isem-is de compétition internationale, gar Lezzayer avec n'importe quel pays étranger, ad aɣ-d-awin drapeau-at n Lezzayer, xatan ar tneggura-agi ad tettwalim, xedmen-aɣ-d un drapeau géant, rsan-t-id di le stade Ḥusin Ayt Ḥmed. Mais pourquoi ad xedmen drapeau-agi spécialement pour Tizi Ouzou? Acuɣef ur t-xdimen ara, par exemple, à Blida, le stade Chaker? Acuɣef ur t-xdimen ara di Alger, le stade 5 juillet? Je me pose la question, pourquoi spécialement di Tizi Ouzou? Ma yella di Tizi Ouzou, donc quelque part, il y a un problème. Daɣen, Rabaḥ, ad d-rnuɣ deg wawal-ik, ad nettmuqul tarbaɛt n JSK. Pratiquement, c'est le seul club i d-yettarran le drapeau n Lezzayer de technique, بالنسبة لل championnat. Kif ad d-rnuɣ kan deg wawal-ik. JSK, Leqbayel d Izzayriyen xir n Izzayriyen. Amek? Nniɣ-ak Leqbayel d Izzayriyen kter n Izzayriyen. Voilà, c'est ça. Kemmel awal-ik a Rabaḥ. Aṭak ṣaḥa imi d-tesmektiḍ le cas daɣen n la JSK. La JSK s tidet, JSK ḥettmen fell-asen ad xedmen drapeau n Lezzayer deg imayuten-nsen. Or que les autres clubs d'Algérie, xaṭi, sɛan kan les couleurs n l'équipe-nsen. Est-ce que JSK-agi-nni tlɛeb di Lezzayer neɣ tlɛeb di berra? Donc, quelque part, il faut se poser la question, il y a un problème. S'il y a un problème, si on veut faire de la Kabylie un problème, mais la Kabylie-agi-nni mačči d Lezzayer, acuɣef bɣan ad tt-rren d Lezzayer? Ma yella la Kabylie d Lezzayer, acuɣef bɣan justement ad tt-rren mačči d Lezzayer? Il y a un problème. Akken i s-yenna Kateb Yasin zman, yenna-yas, imi nella d Imaziɣen, ma yella d Aɛraben i nella, acuɣef i tebɣam ad ɣ-tɛerabizim? Ma yella d Imaziɣen i nella, acuɣef i tebɣam ad ɣ-terrem d Aɛraben? Acuɣef ad ɣ-tɛerabizim? Ma yella Yenna-t-id exactement avec ces termes. Yenna-k, si nous sommes des Arabes, pourquoi nous arabiser? Et si nous ne sommes pas des Arabes, pourquoi nous arabiser? Tout à fait. Donc, mačči d Izzayriyen i nella. Acuɣef bɣan ad ɣ-rren d Leqbayel? Ma yella mačči d Izzayriyen i nella, acuɣef bɣan ad ɣ-rren d Izzayriyen? Donc, quelque part, il y a un problème. D ayagi i ɣ-yessawḍen, nenna-d, il y a un problème politique en Kabylie. Il y a un problème politique en Kabylie. Nxemmem, nexdem-d zzmam, nexdem-d un dossier. Le dossier-agi-nni, nessaweḍ nefka-t di la dernière rencontre n juillet i yellan di les Met Paris Genève, nefka-t i les experts i wakken ad ssiwḍen tiɣri-nneɣ i lḥukuma n Lezzayer, i wakken ad ten-id-nenced ar ṭṭabla n wawal, i wakken ad nehḍer, ad nehḍer ɣef iɣeblan i yeɛnan tamurt n Leqbayel. Parce que pour moi, il y a un problème kabyle. Donc, s'il y a un problème kabyle, c'est un problème purement politique, il faut qu'on en discute. Ur d-nenni ara d nekkni kan weḥd-neɣ. Nenna-d, il faudrait que le pouvoir algérien doit, isem-is, se mettre à table avec les représentants légitimes de la Kabylie. Parce que ass-agi-nni, d anwi wigad-agi réellement i k-yeqqaren nekkni mačči d Leqbayel, mais ttsewwiqen s tmurt n Leqbayel? Parce qu'en fait, il y a un certain nombre d'élus, ils te disent, oui, non, nekkni, on représente la nation algérienne, et cetera. Enfin, ils se considèrent comme étant des élus de la nation algérienne, donc ils se refusent d'être des élus de la Kabylie. Donc, ass-agi-nni, il y a des personnes i yettnaɣen ɣef tmurt n Leqbayel. Il y a des personnes qui ont une certaine légitimité, ttnaɣen ɣef tmurt n Leqbayel. Et ces personnes-là i yettnaɣen ɣef tmurt n Leqbayel, d widak-nni i wid i ilaq ad yili wawal. Parce que widak-nni, ils ont pas cautionné la dérive politique-agi-nni i ttɛican actuellement. D widak-nni qui ont osé, qui ont eu le courage de dénoncer ama la répression-agi-nni, ama la situation de fait que vit actuellement la Kabylie. Parce qu'en fait, ceux qui ont accepté de se vassaliser devant le régime algérien, ils n'ont même pas le courage de dénoncer les arrestations. Ils n'ont même pas le courage, il faut dire la vérité. Ass-agi-nni ur sɛin ara le courage. Yiwen ur yesɛi le courage ad dénoncer les arrestations. Yiwen ur yesɛi ara le courage deg-sen ad dénoncer les violations des droits de l'homme. Xaṭer d tamsalt n izerfan n wemdan, wwin lɛibad ar leḥbus di lbaṭel. D tamsalt n izerfan n wemdan. Anda-ten widak-agi-nni i k-yeqqaren nekkni nettnaɣ ɣef izerfan n wemdan? Anda-ten wigad-agi i k-yeqqaren nekkni nettnaɣ ɣef la démocratie? Ur k-nniɣ ara défendi lɛibad-agi, neɣ défendi le projet, les idées politiques de X ou Y, ça, kul yiwen ad ɣef les convictions-ines. Mais par contre, là, c'est un problème d'atteinte aux droits humains. Icebba-d Rebbi ma yenna quelqu'un se dit je suis démocrate, je ne crois pas qu'il va accepter une telle dérive. Neɣ la démocratie, c'est juste un slogan. La démocratie, juste pour accéder à un poste, isem-is, local, un poste, j'allais dire, d'élu, que ce soit aux instances nationales, neɣ wilaya, neɣ communal. Non, c'est pas ça la démocratie. Quelqu'un qui se dit démocrate, il doit respecter les droits de l'homme. Si on ne croit pas, isem-is, aux droits de l'homme, je crois que l'élément fondamental et l'élément premier en tant que démocrate, c'est bel et bien de reconnaître les droits de l'homme. Alors, ass-agi, widak qui ont osé dénoncer la répression, widak qui ont osé défier le pouvoir sur la question des droits de l'homme, widak-nni sɛan awal avec le pouvoir. Ils ont awal, ils ont le droit de parler. On va parler par rapport à la situation que vit actuellement tmurt n Leqbayel. Donc, d ayagi i ɣ-yessawḍen, c'est dans cet esprit-là que nous avions pensé belli il est grand temps d'interpeller le gouvernement algérien de se mettre à table avec les représentants, les légitimes de la Kabylie afin de trouver une solution. Wakken ad neffeɣ si la situation-agi nettɛici tura akk-agi. Parce que d yiwet n teswiɛt akken i d-ɛeddaɣ deg-s, i iṣeɛben aṭas, aṭas, mačči d ayen isehlen maḍi. Xaṭer kra qqaren-as belli c'est juste une vue d'esprit, mais c'est faux. C'est une réalité, c'est pas une vue d'esprit. Imdanen i tt-ittɛican kan i s-iḥussen. D annect-agi i ɣ-yessawḍen neqsed les experts du MEDPA, i wakken ils vont rentrer en contact avec le gouvernement algérien de telle sorte à ouvrir un dialogue, bien entendu, responsable et constructif. Et j'espère bel et bien qu'ils seront à la hauteur de convaincre le gouvernement algérien, i wakken il va se mettre à la table du dialogue, neɣ de discussion avec les concernés. Tella tayeḍ nniḍen, d tagi, aseggas-agi-nni, pour la première fois d'ailleurs, i ǧǧan les peuples autochtones ad ttekkin di le Conseil des droits de l'homme, anda Belqasem yeḥḍer tikkelt-agi-nni s yisem-is en tant que secrétaire général du Congrès mondial amazigh. Donc, je lui laisserai le soin d'y voir là-dessus, parce que c'est important l'événement-agi-nni. Yeɛni le Conseil des droits de l'homme, cette fois-ci, yefkan tagnit i les peuples autochtones ad ttekkin deg inejmuɛen yecban wigi-nni. Akka, Belqasem, qbel ad d-terreḍ ɣef le Conseil qui est les droits de l'homme i d-yellan di 6 waqila ctember ɣer 6, ar 8, ar 8 tubeṛ ki yezrin, ass-agi dɣa. Wi yufan ad nuɣal ad neqqim kan di le mécanisme qui est des experts des peuples autochtones, des droits sur les peuples autochtones. Ɣas ulamma ça fait d iseggasen ar deffir, thedreḍ fell-as, tella d inebgi-inu, thedreḍ fell-as, maca smekti-d kan s telqayt d acu, s uwzel kan, s uwzel d acu-t le mécanisme-agi, anda keččini txedmeḍ le mandat-nni iɛeddan, neɣ akka? Akka, a Racid.